ពីគុណធម៌ស្នូលយត្តញោមគុណធម៌ស្នូលនោះមានប្រមាណជាប្រាំណាណាចំចំមើទីមួយសាមគ្គីទីពីរលះបងណាទីបីស្មោះត្រង់ទីបួនគុណធម៌ពលមានបួនគុណធម៌ស្នូលរបស់មនុស្សមានបួនហើយគូក៏បីបដិបត្តិកម្មយកណាងរមែងជាហេតុនាំឲ្យយើងបាននៅសេចក្តីសុខបុរាណណាចាស់លើកឡើងថាចង្កឹះមួយគេអាចកាច់បាក់តែបើចង្កឹះមួយបាច់កាច់មិនបាក់យ៉ាងណាមិញនៅក្នុងដំណើរជីវិតនៃការរស់នៅរបស់យើងទាំងអស់គ្នានៅក្នុងជីវិតប្រចាំថ្ងៃក្តីជាមួយនឹងបងប្អូនក្រុមគ្រួសារឪពុកម្តាយញាតិផៅសន្តានក្តីប្រសិនបើយើងគ្មានការរួមសាមគ្គីស្រឡាញ់រាប់រយគ្នាទេ ជីវិតនឹងគឺអត់សក់ទេយាយយំរវល់តែបងឆ្លោះជាមួយបងឈ្លោះជាមួយបងឪពុកម្តាយប្រកែកទាស់តែងគ្នាគ្រប់សពបែបយ៉ាងរកសេចក្តីសុខអត់បានទេនៅក្នុងសង្គមខ្មែរមួយអ្នកចិត្តអ្នកខាងអ្នកញាតិផៅសន្តានសាច់ញាតិបងប្អូនញាតិភូមិផងរបងជាមួយនឹងមិនត្រូវគ្នាទេអានឹងក៏រកសក់អត់បានដែរពេលមានទុក្ខទរៈវិបត្តិអ្វីផ្សេងផ្សេង ក៏យើងអត់បានអាចនៅក្នុងការមានអ្នកជួយយកអាសាគ្នាដែរក្នុងគ្រាអំណត់ក្រខ្សត់គ្រប់សពបែបយ៉ាងប្រសិនបើយើងមិនមានការរួបរួមចេះស្រឡាញ់គ្នាជាមួយគ្នាទេជីវិតរបស់យើងនឹងរស់នៅគឺអត់សុខដែរជាពិសេសខាងគណៈពួកសង្ឃក្តីក៏ប្រពុតលោកឲ្យចេះរៀនយកនៅការរួបរួមសាមគ្គីនេះដែររស់នៅជាមួយអត់សុខទេ ការរួបរួមសាមគ្គីនេះបើយើងប្រែឲ្យចំន័យថាចេះជួយគ្នាទៅវិញទៅមកក្នុងគ្រាលំបាកគឺក្នុងគ្រាលំបាកពេលមានទុក្ខទរៈអាសន្នអន់ក្រអីហ្នឹងគឺចេះជួយគ្នាចេះរំដោះទុក្ខគ្រោះអន្តរាយទៅវិញទៅមកអញ្ចឹងបានសាមគ្គីគឺជាស្នូលនៃគុណធម៌មួយដែលមិនអាចខ្វះបានជីវិតរបស់មនុស្ស កលែងការងារក្នុងសង្គមគ្រួសារច្បាប់ការងារឯកជនឬច្បាប់ការងាររដ្ឋដីប្រសិនបើគ្មានការរួបរួមសាមគ្គីគ្នាទេប្រកាសជារស់នៅបានសុខទេព្រោះសកម្មណាបើមានកំណត់ច្រើនចេះផ្ដាល់មតិយោបល់ឲ្យគ្នាទៅវិញទៅមកជាមានគៀមួយឈ្មោះយើងទៅរកសេចក្តីសុខឃើញញាតិញោមហ្នឹងដោយប្រសមាសាមពុតអញ្ចឹងពេលដែលព្រះអង្គនិមន្តកាលព្រះអង្គនៅជាគ្រហស្ថព្រះអង្គចេញទៅសាងពភ្លោះ ណ៎ក៏បានការជួយឧបត្ថម្ភពីនាយឆន្នមាតដែលជាសេនាផ្ទាល់របស់ព្រះអង្គជូនព្រះអង្គពាក់កណ្ដាលរាត្រីទៅបួសណ៎នៅក្នុងព្រៃអញ្ចឹងមានការជួយញាតិញោមហើយដល់ពេលព្រះអង្គទៅបំពេញទុក្ករកិរិយាក្តីក៏មាននៅបញ្ចវគិទាំងឡាយ 5 ចាំបម្រើព្រះអង្គហ្នឹងហើយរហូតដល់ព្រះអង្គធ្វើទុក្ករកិរិយាអស់ 6 ព្រះវស្សា នៅពេលដែលព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធព្រះអង្គត្រាស់ដឹងនៅសាពញ្ញុតញ្ញាណហើយក៏ព្រះសម្មាសម្ពុទ្ធទ្រង់យាងទៅប្រោសដល់បញ្ចវគិនឹងវិញអញ្ចឹងគឺការជួយគ្នាទៅវិញទៅមកនៅក្នុងសម័យនោះហើយយ៉ាងណាមិញនៅក្នុងដំណើរជីវិតរស់នៅរបស់ញាតិញោមពុទ្ធបរិស័ទបច្ចុប្បន្ននឹងក្តីក៏គួរតែបីមានការរួបរួមសាមគ្គីនឹងវិញដែរប្រសិនបើខ្វះទៅធម៌សាមគ្គីនេះហើយនឹងក៏ប្រកាសជាវិនាសវិន័យអន្តរាយ ជាជាពុំខានក្នុងសង្គមប្រទេសនៅក្នុងសង្គមសកលលោកក្តីប្រសិនបើមិនមានការរួបរួមសាមគ្គីគ្នាទេប្រកាសជានីប្រកាសជាមិត្តបាបមិត្តសត្រូវទាំងឡាយទាំងពួងជាបច្ចាមិត្តនឹងគេមកច្បាំងរុករៀនទន្ទ្រានធ្វើឲ្យប្រទេសជាតិនោះវិនាសវិន័យអន្តរាយគ្រប់សពបែបយ៉ាង นั่นจะไปเรื่องประเทศจีนให้บัญชีประเทศบัญชีปีสังคมเชียดยืงคือจะไปกรมครูซาบองโอนยืงบางเพียงการรวบรวมสามัคคีกันเนี่ยเต้ประกอบจะเตรียมเงียบยันยงบางบองโอนลายชั่วประกายต่อไปเนี่ยเกมได้แต่ซาดาโอกรมครูซาเนี่ยหล่อนั่นเนี่ยใจชโลกเนี่ยบองโอนปนังสักใจรวบรวมสามัคคีกันเนี่ยโดยยันยงทุกคนในนั้นก็ได้เนี่ยประสบแบบเพียงการรวบรวมสามัคคีกันเนี่ยบนนั่งก็หมายการล้างตาได้ អញ្ចឹងគឺការរួបរួមសាមគ្គីនេះសំខាន់ណាស់ដែលយើងញោមពជាពុទ្ធបរិស័ទគូកបបិបត្តិបត្តិយកនឹងគុណធម៌ទី 1 គុណធម៌ទី 2
bong lô xâm đa ca lẹ bong. Chỉ vứt ca lăng mau rồi bó sát lô tương lai bó sát bạc miên ca lẹ bong tì. Bởi giáo chàng buông có mần ai ca lăng bàn đài. Hát ấy bắt đầu dịch này. Nhiệt nhô mưu bà xâm mà xâm bút ca rồi bó ông dịch chân dịch sang bập nốt. Bó ông lẹ bong bì nà thì. Lẹ bong bút tà miên đà, bút tà bây đà. Lẹ bong phẹ đà dì. Lẹ bong côn. Lẹ bong trọp xâm bạch. Nâng à, đại bỏ ông chìa rích chở bốt ra. Nà rõ bọc bà rõ bát xảy ra thật sự thô tần nẻ nó nhận giống. Hay nâng ban cơ rông rích chìa xảy bát xảy ra chả hào ý. Bên tay bỏ ông con nó là chính trị sang bọc nổ. Mì đại chìa tê bọc bọt tờ mì nâng cho mà bà bỏ ông ham khót bỏ ông. Bỏ ông công đề môn tư sang bọc nổ ấy. Nâng sau tay bà rằm bì thay ngay tiết xảy bát xảy ra chả. Nâng cao nhân là bỏ ông. Sẵn bắt đại trạng nâng đồ dương bạch cho bọn nâng cứ đồng này anh chị bảo thiên tiên thật vào đây mà hạ hôm nay đã cụm cụm nó lưu sẽ có lúc đang mù đi. Vẫn tay sẵn bắt đại trạng nâng cứ sẵn mây bốt tờ ca nâng cứ nhẹ nâng cứ bỏ xa lưu kê mình ẩm nay bốn ba đồng mây đại trạng phù chương kê đồng ổn nâng cứ nông sẽ có lúc nâng lưu bảo thiên tiên vào đây nâng cứ bạch cho bọn nâng tiền. Bà tôi bạch nâng có đau nhiệt nhóm có bệnh sản mà sản phút bảo ông ớt mình tới khoai khoa chẳng muốn đến sản phát sản chạy nhưng đây xong bây giờ rên chở bó tra là bác bảo ông rên hôn của má trâu bổ sôn ngay nâng có bảo ông đạch bật tí nâng à đám bây giờ sang bảo nổ chẳng bảo ông lê hạp băng đôi chân này lê hạp băng khrup sọp bài giang lê hạp băng đích bức cơ rồi bác bảo ông bông pinh bôn ba là mấy ớt bảo môi bệnh sản phụ chôn mà phê bảo bốn bảo ông chênh sang bảo nổ phụ chôn sang sắp bảo môi bảo ông bàn trạp đang chở bệnh sản mà sản phút mà hãy chân nông sở mai phút sở mai bà phút trúc bà chạy ca bà phút trúc bà miên ca lẹ bong hình chân lẹ bong phải giao tôi bên tay chắp giúp phải giao thông nâng cứ nâng giếp bà phút hai bên dương sầm lăng mơ được nông sở mai sở cung dương bà chụp bòn dương sầm lăng mơ ẩm phí đầm ná chi vật này cao ruộng nâu rộ bò bà phúc mà đài bong phô con mua sở cung đu xài dương vịnh bố đi bảo bìa phúc mà đai lẽ băng cụp sắp bạp giang cầm lăng cây cầm lăng chất nếu không có chân châm bây bạch thả ra xa ca bìa tùm nốc bồng rong cút cung đọc ôn chàng bó sầy đang bị tội rồi hồ tổ thông rồi hồ đọc cốt bởi chôn chá chở riêng của quân nó là chúi bây bạch thả ra xa ca bìa con chàng cụp sắp bạp giang nhật nhôm chìa phúc mà đai kết đăng hay thả phúc mà đai na có xả lanh con khơi con lũng bát tay để chúi dốc à xa. Bật tôi chỉ luôn ai đang lục bạ phần ná có bần khoai bần khoa lấy đây. Từng vô được ông đi hát để so bần chạy ở trên ngày khơi thà. Chỉ vất tất chất là bảo học bộ mặt đáy. Miên mà lưu câu nâng cứ mê ta cổ phê cổ phê lìa. Mê ta tăng phi sọ khám mau rồi hô to sọ sọ tăng phi nâng lỡ. Rồi hô đọc luôn nâng à khó rõ. Nâng à hát ấy bà thật tăng phi nâng ở đọc luôn à khó rõ. Bên đây miên cầm lăng và lăng nâng lỡ. Cứ quạt tay để dốc chất tốc đặt. Chắc bệnh bệnh thả ra xa ca phía. Đã đợi bê quạt chá tơ thơ phương khát lỡ ưu. Cho lỡ ưu láng con cái khăn. Đã đợi bê cái khăn nhập áp bạc rõ. Hôm mai em đang xây chá tơ lỡ ưu ấy lỡ ưu. Bạn quạt chất bình trời đi. Đã bần tay chê bị tất chất quạt. Bật tôi không bao giờ quạt chá hay quạt lỡ ưu. Bạn nát của quạt trong ở cô nâng ban lỡ. Nâng ạ. Nhưng bị đưa lẹ bong. Chẳng chỉ vật bảo học bộng mà đai lẹ bong. Bên mũi chỉ vật đập bầy con cháu pro sầy. Hà lá dân xưa con cháu pro sầy. Cú có bầy lẹ bong ấy khá đập bầy chút đập bọc chút mà đai bình. Lẹ bong bây để con nâng ruộng con cháu cú có bầy chân bầy bạch thả ra xa ca phía cốt cung tổng đúc bầm rồng. Nơi cường ở hà phô chôn vật thọ pra pra con bàn pra pra. Đã đập bê con liên chạm lúc đi tới. Lẹ bong rồi bọc con thì ta lẹ bong. Vì dịch đây cầm nành mà chạy đến dạng dịch đây cầm nành nâng. Nâng à, dọc trọp tiếng lai tiếng phố đất thôn ban bác bẩm pinh. Bốt bẩm pinh cô sao chỉ tẹt khả năng lúc bẩn tiết nông ca ở tư. Mẹ phò của sao phò bốn đi đo miên ta bây giờ là bỏ dường. Bà tôi học bà dịch luôn cổ sát bẹp nà. Cả đói bẩn tay tất chất chỉ cố ôn cu cọp bây lẹ bóng. Hơi bình tranh nơi sở thiên. Đói ca tổ rút chưa từng lưu cốt rồi bác cốt. Bữa dương mình đang thả ở phòng lại được bao dương. Bần ta bị lia chạc luôn đi tư hào tới cao tì nà lao. Nhôm nhất bình chiếm bột bò để sạch. Nhất nhôm miên nà nà đang nét thả. Ở phòng lại được bao dương. Bần tôi hôm bây chỉ biết bình chôn đó. Đó cao sẽ bẩm phơ chân em gọi đó.
có slap bị chết năng từ cao tin ai dừng đăng tê cam chuẩn đẹp tao lao ấy nhận giống nhận giống được o khen sao thì đẹp tôi đo được phò cam bằng cam chân cam được đo lao ấy mà tất cả chia mình nốt của dương mình đắng ca chia tê và đa của dương mình đắng tất cả chia tê là chan của dương mình đắng ca chia phát của dương mình đắng pro tay mình đắng đôi chân hai ba chỉ khát khăm nam kết bồng bình bồn tẹt thế na nốt của tiên đồng bay ở tứ mẹ phò bộ sao phò bồn nước đào con nè nước cứ kêu bí có được thoa snow tp cứ ca lẹ bằng ở bốc bà đáy miền ca lẹ bằng chút chùm phua con con nâng của miền ca lẹ bằng nâng tớ lưu ở bốc bà đáy nâng bên tay tớ chỉ vứt đi cao luôn nâng nâng ban sóc xem san tram cho mùi cái này tì bây smart trăng nâng tì mùi xa mà cái tì bì lẹ bằng tì bây smart trăng nâng đã được bê biết thật smart trăng tì nê nâng smart trăng nâng cứ smart trăng cho mùi bì nè bê khá nhiệt nhóm trong cái smart trăng cho mùi luôn dương nè bạn ta xong bây giờ luôn dương luôn ấy bê khá ngồi ở smart trăng cho mùi luôn ấy nè hẹt ấy bạn thoa nhìn được chứ nè bê khá nhìn thấy bảo ngày nâng chăm mơ khi nhóm trăng tư smart nhìn xa nâng bọt sắp miền cái bộ bộ tình này thật đó lên từ vật nâng của miền ở smart trăng cho mùi luôn ấy bảo khi nhóm chăm ở dụ sai sắp chân nằm sân chăm khi nhóm nâng tâu sở mà tiền xa lờ đó tớ phê ở dụ sai sắp chân nằm và tớ đuôi khám mê anh đài yếm toàn ở sở bái nó chạm hà sắp chân nằm sân nó chạm sở mà tiền xa lờ anh nâng mà giang tiền chăng tớ mùi tiền dơ kê thắng chăm mơ phê lý chăm khi nhóm thơ lọ chăm phê thơ chăm thơ lọ bà ta phê khá dương mặt ban cửa rút bia sẽ chạy cho mỗi khi nâng tì nơi khu nông thua đọc bác bác sở ma xam phút bỏ ông luôn xùm đầy thành chết hiện nhóm bỏ ông xùm đầy bia sẽ chạy bia sẽ bia sma trăng này cứ bà đam chạy bí luôn ai bà đam chạy bí ca cửa rút luôn ai ca cửa rút bia sma trăng cho mỗi khu luôn ai chứ nâng trời chạy cửa rút luôn ai hay trời chạy ở đập lại bà lương luôn ai mình chăm ở đây cái sma trăng cho mỗi dường bê khá dương tiêm tia phim smart trăng nâng cái đá đấy bên tay à vậy để dương luôn ai ta là đá đấy với nâng với smart trăng nơi khi nông chỉ vật này cao luôn nâng chỉ ở đây bảo phôn cái đấy chỉ con trai chỉ bong bôn cái đấy ở đây bảo phôn bảo sân ba smart trăng cho môi kia thế bảo cắt nát hết nhóm miên chùm luôn tọa tay kia cả đồng phơ hăng xa đó họ lấy lạc đi hai đời xa khi miên ca phim smart trăng sạch chạc trăng tay cho môi kia bong bôn bỏ sân ba mình miên phiếp smart trăng cho môi kia tế và con chia nè và con chia miên ba nhà hà ăn sầm bôn chất cho môi kia nâng nâng ca lang tên chùm luôn tóc tên lại trâu râu cho môi kia cách ca nghe tiếng lai tiếng phô để bắt đại thơ cho môi kia hạ ca cho môi kia bỏ sân ba miên phiếp smart trăng cho môi kia tế và con chia ca nghe nâng bà ra chơi ơi nâng ăn tà rai ơi chẳng cứ đôi bà sở ma xam bút bà ông smart trăng nâng cao bằng bình bôn ba đồng bây đồ bà bà ông bôn xoan khay cầm rây mùi xoan cắp tùm rôn trác đăng chế bà sở ma xam bút nâng bà ông mình đang nơi nay ông bị phiếp nụm bà nâng cao thần xoan bôn ba đồng bây đi prăng prang thần xoan bôn ba đồng bây cực xoan bài bà nhận nhau mình tha bật mình tha lần nhịch mình tha thức ngay đi rồi hôn đọc bà sở ma xam bút bà ông trác đăng hai được trong lúc bà ông bằng bình bút tật cách sai sập pram pram và xa nữa cứ bút tật cách chẳng pram pe tiếp lư của ma mơ nữa bạn được sai được ba sập sát pe bật bà ông yên trên cô cho bạn đã ba pe được xe bà ông nè sập đai và thoa đã bỏ được sát pe lúc bà ông đó là bạn đã bỏ và xong pe cảnh đa là tiếp bà ông tay tay đọc và xa nơi bà phụ tế bà ông tay phương chẳng pe đây bà ông vừa bài hát nâng hiệp trăm trâu là bác võng nâng miên bà cọt hãy cây ca nghe là bác võng thôi chứ nâng tạp lúc bê lúc bà lia rõp chạp trang phí bà ông trạp đăng hành trong lúc bà ông bằng phênh bà tạc cách nâng cực sọc bài hát dàng nâng cứ bà ông smart trăng trăm trâu chìm bùi nâng cây ca nghe là bác võng hãy dùm rõp dương dương ba chở bọn đi bà tốt bây chìm ban smart trăng đôi bà sả ma xam bốt cửa đói bà ta trơ miên phiếp smart trăng chìm bùi xuân ai sắp đặt bắt con ai là chia một đôi lõ đó cứ thưa một phơ lõ bồng pin là bao chia phải giao ta đã tây đặt luôn ai con thưa chia một con pia
bia lẹt ní prai mà tha bục cố đại cắt bởi giáo phí cứ bởi giáo luôn ai phong bởi giáo nhạc bởi đầy phong chắc như cô có mấy con phố chơi bục cố bia căn dâu nó sắp bỏ rõ bục cố sắp bỏ rõ nó cứ miên ca ao tiên miên ca đã xa xa miên ca chùm ra mê ta phía vỡ nia miên ca chúi ạp hay đã ở tây miên ca đã sâu chúi khăn khăn này thua sang cả hạ thọ đã ở tây chỉ đàm nâng cái áo chúa thác chiếc một cô sắp bỏ rõ ấy kiện cho ông một chiếc phút bò sát ở mấy nâng hai tổ tố bán là sạch sắp cổng phê cổng phê lìa nâng tỷ bầy đa tổ phê tỷ buồn cô đồ thỏa sổ tỷ buồn cô đồ thỏa cứ xa mà kì lẹ báo sạch mặt trăng cô đồ thỏa nâng prai máu thả ẩm phơ lọ sạp hiệu vẹn nâng ở sạch đấy lọ cô nạ prai máu thả ẩm phơ lọ và thả sạch đấy lọ đó thỏa phép và sạch đấy lọ chúng ông phu là ở đây phu đời cái đời bị cha đời chết đời mất ra căn rơ chúng phu một cô nam mùi khăn cu cọp bấy đón được khăn tay thỏa khăn tay thỏa cứ ca ọt mút cho môi một cô nâng chẳng ban lô xứng đáy tha khăn tay nâng cứ chỉ cô là thỏa cứ chia cô là thỏa là ọ mùi xứng đáy sát lớp cổ rốt 3-8 hiếp ọt mút hiếp ọt tròn cúp sáp bẹt nhá cứ chiết đầm ná chúa tơ ra sạch đầy sập là khăn tay nó cứ chiết spin chỉ yên chân đa sạt lâu tơ xua tơ tập pin tơ sải tơ đòi khăn tay chỉ spin chân đa nâng khăn tay nó chìm yên là bò sập bò ro nẹp tay tơ bò ro tơ xa miên khăn tay nâng chân miên ca ót một đốt đom nực nong ẩm bơi chia cổ sao cúp sáp bẹt nhá nó cứ như miên khăn tay thua lõ nè ai thua dân tộc cam than sơn đập biển mà sang miền ca khăn tay chẳng bây giờ trong chuyện này một cô đàn bộ tụt top to đó cứ dân miền thoa khăn tay đằng tay nè cứ nâng tì pì tì bay bỏ ăn sầm đai tha chuyện này một cô miền chất bám cứ tới ăn được luôn là chất bẩn nè một cô miền chất bám sầm mai bột tất cả các bụng mi ấy nên nông ca sâu cho những khô sai và ca ông bị con bà bột nó chạy vô hệ bột theo xa xa đây mà tao ở giang mía ra xa chạy ba bệnh mà tao bà ra chạy vô nó và ông xa này mấy giờ xa là mấy tháng mía miên chạy báp cho tránh bà ông hai bà bột ở miên xa đây bà ông chạy mía hai mía miên chạy báp cho tránh bà hàng hai chẳng áo đây bà cô nói chạy miên chạy ác trọng chạy ẩm bơ mất lõ đó bà để bà thoa mất lõ đó sao tôi cũng chất mì à chẳng chất mì à bảo ông ấy được sống cua thì do chất mì ta chất là o chất sống cua một cô đang bằng anh do được sâu pan ban thế dịch đây là o dịch đây trăm trâu rồi bao một cô đầy dương chia mình cha nâng cho tôi sao tôi chỉ tất ẩm rất chết nhóm về lai dương từ sông tất ẩm rất bây giờ đi bây giờ tôi đang bay ban và cài tất mồn vân tay bởi dương kết tha rương dương bằng ca nó tất ở mắt nó cứ tất chất mê ta thoa là bao nhiêu nâng ảnh tất chất mê ta thoa là bao nhiêu thua là tây tự chạy tự chung bật tôi chờ mê cái ai cả hai phân nạng ai phân tăng bởi chất là o sống cua từ hai ấy cứ rồi mấy tự chạy tự chung tu giang đôi chiếc tất chất ở bốc mà đai đại miên mà lưu cồn nơi prom mạo với hiên là thoa prom mạo với hiên là thoa là bao bốc mà đai miên ca sống cua đó có nhận nhôm và chiếc bật bò để sạt sống cua ba đôi mà đây ca sống luôn đôi mê ta chật đôi ca đôi na chật đôi ổ phê kha chật đôi mũi ta chật chật đàm rương được ơ nâng đầy dưới cu qua bây dô của mũi ta là miên ta bây ta là bao nhiêu là phương là bao nhiêu ban thơ ẩm phương là ổ lưu dưới chân tập chất là chết rồi chung nâng cứ chia chùm rốc đọc cọc áo được bao côn nâng chật đàm nâng tập chất là ổ dẫn nhóm chất chất mà nô đầy miên chật trừ mục một nâng đôi miên tất ẩm rất cứ tập chất mê ta đôi mà nô tu từ nâng ấy tự nhiên nâng tụ bàn nơi sạch đầy sóc tạc nông phê bay chở bón nông tư và đạo lộn hàng này chân cú đồ thoa sâu tạc bốn đi đạp ra sầm ma sam bốt chở ông mà chá bỏ ông bàn trác bà ca sầm đầy mong thả dư chỉ con trang pro srei cú qua bay cử rốt bà đệ bà tàm hai ca cử rốt bà đệ bà cú đồ thoa tạc bốn đi chia plâu chia đầm nào chú phúc tớ ở dưới bàn sạch đầy sóc mình bạch ôi thuốc bón bà sầm bè tê và đá bẹp nà lời bạn thoa buồn nâng tới cứ rồi mấy từ tôi bạn đã đây sọc hay hãy sọc nâng mẹ đã bay cho bạn là chết nâng tê nhận nhóm tư bà rạ lô cần chết nước của sọc đài bố ấy bố ông bố lo để dương ban sang người tay ai phó cục bê cục như tam chui dọc à xa dương nâng cục sọc bạch giang
đôi nhiệt nhôm bị chia phân bò để sát thưa là o ngày nay chắc à ca đăng quân của rốt chúng tôi mà đai để quan ban liên trạng luôn đến tới tầm na nâng để diêm nâng bẹp bọt nâng nực nông pe à tây tạ na cô tấu cứ con trai pro say là bao nhiêu nhất nhớ cùng rù tạm nó cũng cao nhóm nâng tôi cao nhóm nâng pe bộc nhóm mà đai nhóm ban thưa bon chôn chúng tôi lục dây nhóm chắc bà tôi bây giờ lấy lục dây nhóm con sạp bà chúng tôi du hai lấy ở bốc mà đai chân nó còn cha trở đi hai nhóm cu quạt mấy thứ chung quạt đô cà quạt nó thôi chung là bốc lại còn chẳng đài anh đang diêm lõ vì ai pha chắc nhận nhóm ai pha từ vinh từ mau chẳng mình chẳng bay từ thôi ai xây kho bị nâng đi tôi sẽ mai là thứ nhận nhóm mới kia đó đời chỗ cho nam chẳng à kia đó đời chỗ cho nam về khá dương nâng sập ba yếu đó chỗ cho nam ban chung chung mật phẹ mà đẹp là sợ bài phích luôn vân tay trời chăm mà kia cho chân nam nâng dưới cổ bộ trời ôi dụng chân nam dưới đây vì chân nam khá chứ lâu một ôi chân nam thọ ao được dụng chân nam dưới đây lục dê lục ta dụng cao bôn trâm hà sắp ở lớn làng hà mùi ai dụng hà mùi làng hà pi hơi trời ôi mà chân nam dưới đây trời ôi mà chân nam dưới đây chân tình tâm nâng cao ôi mà chân nam nâng tiên tức cụ thơ bài mất bà bốt tha bôn cho chân nam thamay giờ đây mong cô cua ba cần cho sự về ngọt trà sự về bài mấy thay chỉ vật nâng tăng on chân chân cô thơ mấy đã xa xa ao tiên chẩm an mê ta phiêu vào đi chẩm ra cai chất bị đất ở ra mặt bàn trầm tăng trong cam ba để bàn thoa chỉ spin chia pro khúc chỉ ti pưng là bao dương nàng ạ chỉ ti pưng bài mấy miên tập bôn nâng tới chỉ ti pưng là bao sát lô ở với đất tây đâu chỉ ti pưng đâu pro xa ta ông pi ca thơ bôn nâng ăn miên tê cho chân nam cái ao từ vót bạn bắt sờ tiến phai một cụm bè men cho chân nam đang bàn con chào chụp chung thế có thể chụp chung chạm micro chạm bắt sợi sợi bay hô cái chiều tới click nè sợi cho sợi lang chụp chung cho lao luôn và cay toa tay nhất đánh cặp chạm cặp cốc cho bạn group sập bài vàng tất cả việc ở trong tay cho chân nam chung bắn đi chia chỉ bị bay đi là bao chân chết không ai dưng bỏ rông bỏ ran mà bỏ bẹ bỏ ra mình so tóc mà áo đứng ở con trai trai cả rông đang con đang bông mà đài con trai chút nó mà tôi bông từ vọt từ thưa tiên thưa sát tới ở vọt rư con được bông vào sao mà thưa bông băng sau được nằm tia chỉ đàm rư đừng ở đây đại dương cu qua bay rung bạn để bắt nam để ở mò nhộng đâu vậy nhộng lô thơ mò đạch mà xà là đạch mùi đúng giờ bụi đi mùi dây toàn chỗ bôn thẻ khẻ nà nô bà tiên phong trời ở thơ mò rồi hay à lâu dân nhôm bà chia bốt bò để sạch thì dây rì bà rộp mà ông phí ca thơ bôn thơ tiên bà phinh cửa xa rà bà nhân nhôm khôn ông phê bà chở bà nâng cu bà để bắt cô nói là ô tơ chô xin nam chung bà nâng thơ sửa đây là ô chú bà kia con cháu mà đó tiền nâng chân tiền phải cô bông mà đài chê xong dịch đây sắp bị ở bông mà đài không chia yếm ta rương rương ếp xe em xe bể thma tay tên tập ra hai chùm điếm chun tha cực cả lại rô bông tha cho chân nam nâng phê là chung chung nữa chung chung được cho bằng tay tần tân nâng ca chung chung nâng cu cọp bấy cổ rốt ở bông mà đài dương ở hào sân còn á cổ rốt bạc bánh thoai chung quạt chun bài tật nôm chấm đây tay sạch tật quạt nàng à chun quạt tật phơi bon phơi tiên là rối chập sao cướp chạm dương chụp chụp ấy chụp chụp tơ nàng kềm hàm khó tê đã hiện nhóm này rừng trôi năm lấy một cho một nông vị thị bon đỏ ba hiện nhóm tách tẹt tông chỉ muốn được bon tẹt khai một tiền nè bon trôi năm nâng cổ tiên cho một nông tẹt khai đã được một tiền bài pro ấy pro ca phơi vị thị bon trôi năm nâng cứ kê ở tư mẹ pha cả sa pha bon đà miết đà bay đà là bao nhiêu được con bàn liền trả lục này tới nhiều nhiệt ca bây giờ được ở kia thưa bôn chun quạt nâng nè cứ ca thưa bôn bằng score được ai chết tẹt khai được một tiền nè hem mon và san tạo được đây cho chân nam chun bắn để bôn và san được tẹt riêng riêng luôn ta được bay ấy được bay để bôn sắp bằng score từ mẹ pha chút chụp bôn miết đà bay đà chân bôn nó có chung một thằng bôn tẹt khai nà nộp một tiền nhiệt nhôm thưa bôn ngày nay có chung một thằng chết bôn tẹt khai nà nộp một tiền còn tại trung tây về tôi thì thông không khó nè thưa bọn ngày nắng miền tập miền rô miền đại cha và sang chia bỏ ăn anh chàng đây nhiệt nhôm thì bọn phần sang từ tam mà ăn nắng chung chung không cru sa con cha nó có chung mua thạc bọn tẹt khả năng được tiền này để dây này luôn tới ao tay bị thi bọn nè
đã thơ bỏ rộp chùm bùa miết đã bây đã để con bàn lia chạc lộp này tới hào ở tư mẹ phát là sao mình phát bọn mình chôn tới ai quát tổng vô nước ẩm phơ bọn đẹp lại nó bỏ ông lâu sầm đầy tha chỉ bọn đẹp hẻ nà nông bật tiên đẳng ọ bọn đấy chỉ bọn đẹp hẻ nà nông bật tiên đẳng ọ chân bọn đẹp hẻ nà nông bật tiên đẳng bây bàn bọn bàn cổ sọl đó miết đà bây đà đọc bà dưỡng bà sầm mà sam bốt chế mình chắc bỏ ông sầm đầy tha con trai pro sray tương lai cu có bay nè cu có bay bẩm bình bốn đôi cậu sao là chết tận nè đôi tất chất rất là nó nhận nhóm ạc miên ca bật khắp bật khom tao khi nhóm cả nè bà con đã khám hạ kê khám ấy mà thuê bốn nữa nâng ạ con trang nhận nhóm á nè thuê bốn tranh bí chất bí cầm nất nó bỏ nhận nhóm nè thả ô mày ở trong miền con nè con miền tầm ngôn con lơ phật tử bi miệng con cái đi bùm xa mà phong tất cả mẹ ở dương miền con tăng phình trăm bệnh bệnh thật xa lấy quát không thua ẩm bơ được ổn năng chung mũi ở chung ở khí nhóm à lấy khí nhóm nè ban ngày năng à lấy con lia chạc lô khai bà con bàn quát năng lấy khí nhóm ban ngày năng tên chân nấc hơi con bẩm nay rồi bỏ miệng ta bây ta bàn đồ cháy còn năm cái bẩm bình bôn đòi sật thì bẩm bình bẩm năng cứ nhiệt nhôm mà bẩm bình bẩm được luôn ai toàn bẩm bình nhiệt luôn ai toàn bàn này thay nhiệt nhôm cho mà bật kênh chân hàn phật sống cho mà sắp đáp bà đặt cho mà sắp ma tiền sở cho mà sắp đáp bà xong sắp đây bà thoa tê sân á tổng vô tầng ổn năng này xong chân á con trai nó sẽ lại bông ai bất bà khót nè nè à thầm mà sắp bạc bông của chọn tôi môi nhiệt nhôm nè khá bố ra ô khi nhôm sẽ lại nhầm bông bà đai khi nhôm nè nhưng mà nó không ai chung nạ về có sắp dùng sao bao khuôn cực bê cực bê liệt là mình chẳng chạy chạy bị sắp ở bốc mà đài nên thế phần tan ở bên lúc mà cha con bật cát hạ ô con cháu chô rô bật bình bật chun mai chun ư ớt chạy chô màu nè à ca sẵn lãnh gót nâng cứ sẵn lãnh khai khai thế bố ca dùng sao bỏ bố sắp đài hai ca dùng ca sao sao ca sắp xuống bốn ạ đàm cò cúp sắp bẹp giang rốt chia bởi giáo đo bởi cô đã sắp ọt bàn tê hãy thơ bẹp mít để thác bàn phó đọc cô đã sắp sang khèm hít sâu bà thầy ta thơ tiên chỉ mùi bà xong tì khả ra tăng hay tài dạ sả thân là sao úp bà cạp bà tệ tiên tiền lại nâng sầm đánh phó đo bởi cô đã sắp chẳng nhiệt như một bình bọt nâng cư bọt nâng cờ bông tay chiếc đầm ná nỉ dâm chú bố tư bần xó bần chún bôn cổ xó nâng đo miệt đá bình đá bao nhiêu năng ấy nhiệt nhôm trong bàn bôn chôn nhà mà đai xe tranh để con lia chạm lúc đấy cho bác đạp thua bông pin bôn nữa bôn cam đang đau cô sao là chết tận nè đau sợ thi chết lát là khuyên ca bật khắp bật khom năng ấy men bật khắp bật khom hai con men ô tiền ấy đấy cứ cho mà thua đau sợ thiệt nhôm trong bàn bôn ơi mà đai nhôm nhôm trong bàn bôn ơi chỉ đâu được bao nhôm chẳng cho bông pin cho con ai toàn hai bậc tam bị bẩm bình tiền hai ở tư mẹ pha của sa pha bọn nước đà miệt đa bình đa được bao nhiêu nhôm tiền bọn đấy thì tiếng vô nhiệt tây năng hào tô sọc kia ta hào tô nhiệt tự giao tiền đi cho miệt đà nhiệt tự lái xô nhiệt tự lái được bao nhiêu nhôm tự tu ban nó sẽ đầy sốc ông tại sao ông nay pha bớt được bao nhiêu nhôm cho nè cả tư mẹ pha nước bẩm phốt sụn đấy thì cả tư sền nè thì yếu bẩm bình tiền hai ở tư tiền để luôn này toàn ăn miên lục ở cha na mà tư chúng nó hiệt nhôm đi lục ở cha con tay chỉ nhẹ đập nôm này nôm tầm lòng phơi tháo con cháu thưa bẹp đi từ bồn nước bàn đó miệt đa bậy đa con cháu thưa bẹp đi mình bắn bốn đầu quạt đi con nhẹ này nôm phơi chân giờ thưa tam ca này nôm đầu bạc quạt tay chân bị chân đầu bao giờ phòng nhận chân cứ sầm khăn răng cạo từ tỉ mùi TP nhiệt nhôm thưa tiên ta mình dạng một cô nẹt miền sao phần đấy một cô nẹt miền sao thì chúng ta được một cái song bay vọt giờ mau từ từ phọt là chấm ăn bè phải đặt cơm sao bay giang đi nâng nhiệt nhôm thì môn phần song chia phải đặt cái hạt cạn này là tu tiêu được bao nhiệt nhôm nó chỉ nẹt miền sao là nhiệt nhôm một cô ăn à, được hiếp này một cô nẹt miền sao ai nhang tu này trên tầng nào được bao nẹt slap nước ở đây o bàn nhôm nhiệt phải chia phân bò để sạch phó sân bà nhiệt nhôm thơ tiên chỉ mùi nâng bộ cô tu tới bốc bà ca đây cho nó bà nhiệt nhôm nâng mình sân trên cho phòng bấm bà nhiệt nhôm thì bàn tay bà nhiệt nhôm bà chia bột bò để sát thơ tam nhiệt bộ cô nẹ miền sân miền ta nâng ra hô bộ cô nẹ miền sân lọ bò để sát nè chẳng tớ qua trên cho bàn
nơi không thoa mũi lô sầm đai thà chết nhật nhóm lô sầm đai mà bệnh chạy chùm riêng chùn thà rì bệnh ả rây giả sáng chìa bột ong và xam bốt lô xát bò để xót nghe chân châm riêng rộp tia chân châm đai ả thma kê lê xa lê sầm la sầm riêng của lô lê chân sầm la miên xa bòng nàng à chân xâm ai bà sáng cụm cơ nhật nhóm nâng phong hạt bà sẽ đầy sốc cụm kìa chân bà sáng chân nhạc chân cha ẩm bì kê hạ than bì tia tư sừng ngom sừng rúm áp bì rúm bình tôm cai chất bạc để bắt nà nhanh chi và tân tri ai bà bà tư tam tập bạc thoa rồi bà bà sẽ mà sáng phúc chân chân nhạc lẹ bọc nữ sẽ đầy lộp lôn ca trong bàn lô phẹ tô xạ mô hạ ạp sát phát đồn phúc chân nhạc thơ tiên chân bình tôm mấy miệt bọn của sọt nâng tràn hai miệt đà là bọn bây đà là bọn nhiệt nhốm của tên ngó cho mũi nâng bọn của sọt là bọn nhiệt nhốm phong đài nâng tỷ bỉ tí bấy bọn cổ sọt đài nhôm nhiệt bình chiên bọn bò là sát chẳng lại bọn bình thường đây đòi chất chất là phong ta mở nhẹ một cô nẹ miên sọt phong miệt đà bây đà là bọn nhiệt nhốm nhưng mà có chiên tên ngó phong bọn là bọn nhiệt nhốm hai bọn đó trên ô bài tôi một đất và ông lô xâm đầy thá ạ tầm nào ạ tầm một tầm nền nè nâng rì rì chăm tổ tu trên ô thằng ấy ní con cháu được bỏ thăm anh bạn bông bình thua hai trẻ bông đẹp khẻ nà nô phần tiết nằm bây ở tùm đoà thăm anh bà tòa chẳng cắt nằm bây tế sở bay rì rì trong để tha bây tế sở bay rì rì trong tì nụ anh ta chỉ hết nó phải bông tiền lai tiền phô được bỏ dương bông bình thua nước nâng bàn đò quạt hay bây giờ thua bông đồ chân này mình là dạng bộ cô nẹ miền sơ tê mau nâng và mau trong đây trong chứng được mau đúng một trăm mà được cao ô tiên phó còn nâng phát còn một trình ồ phần tay bởi dương trình ồ thua tiên tạo điện bộ cô nẹ miền sơ đời bây tại sao mà nó hơi riêng hai thua trong một sáng chiếc đất đi hạt cạn nẹ miền sơ là ồ bó là sơ tiết bôn tẹc thì nà lúc vật tiên là bao nhiệt nhóm và có chiếc bàn phong đau một cô để sát chạy chìa bùng khan và đất sở mạng nó mô tình đi mình có sở tùm hai nhận nhóm khai cái lô phliền nhá chẳng bằng đăng tôi cho mà ông buôn nhận nhóm là phliền của bà ai nhá nhóm chẳng bằng đăng tôi cho không trừ lô lô chẳng nà có sông mê ta khăn tay em thấy ấp tốt đau sẽ đánh ạ nó cửa không cả lực lượng nơi bệ thọ tê sna praman chết chết mùi màu đi miền cả lực lượng kia sầm đầy thay vô hạt không cả sầm đầy trăng nano mùi nano của sông meta khăn tay ở phây ắt tôi phía sầm nào của ông ta nhôm nhiệt bị chia bột bò để sản lượng cha cầm nặng cầm nặng ca group ran đang ở sầm rạch ban chết bọn nó sal ở từ chun chụp bộ bắp cà rê chun đang lai pol cửa miệt đa bệnh đa group bị chia nhiệt cha nhiệt được nông sang xa được vót chia bị say bà đại sản thị vì nhiên được bà lục dây xe cách để khóa bàn lìa chạ lô cực cán lục hạng mục thăm mây khăn ông bởi chôn cao sập bàm bì chân nam nê xôm ai bà đại sản thị được bà hoa lô nô mà cực tù thê o sao y nửa phò bôn ông bì con cháu bà xoay bàm bình thơ được nông bà rô ao cá nê hai bàn tất cả được nông sốc và tệ phục cho phê dô phía to riêng tư bà kênh bôn của sao chúng tôi bậc cao này trên mình cha chun bôn của sao chúng tôi lục cha cả nhà cam mà cai dây ta pro sợi mình cha đam tiền và tiền đam bôn group ran đang ở đại ban chấm này cầm lang cai chặt được nông ca rip chom chia vị thị bôn tẹt kẻ na nô và tiền cầm group khu pram pi thế ngay được nông vừa đồ áo cá thân số mặt tổ ban được đầy sóc sạch đầy chấm ra chung một tiền nô phật thẹn một đạo mong cầu bờ bờ thẹn bôn bậc ca cứ ai dụ vấn nạn sốc hạ bờ lẽ sân bắt bay bậc ca mà nô tê một đạo ở cha bờ nạp tiền tị bổng phật này chia sâu một ban chung bạn được thọ đã bảo phép sám sám phật ban chi em thấy được phật chặt tốt group bóng group khnề số mạng nô mô tân yang tham mật tê sơn na ri ca thla thay sơn đai nơ bảo thọ tê sơn na sa mật ta sam nam mật nết thệ ta bình chấp tại phần này anh y vang สาธุสาธุคืออรหันต์ปรารถนาพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าท่านจะสาธุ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 ส
ตัวเราตาตัวตาเรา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 ตาเ